Mandingene ngale mini zokuvela emini yenkulu ngomgqibelo umhla wesibini kaMeyi ndinimeme maKristu ukuba sifumane lo myalezo wosuku. Sizawufumana ke ilizwi losuku esilifumana kwincwadi yamaHebhere isahluko seshumi elinesithathu. Siza kuqala kumqolo wokuqala siyoma phambi mqolo weshumi. Masithandaze. Thixo namandla, Thixo kaSirayeli, nalo ilizwi lakho Nkosi liza kufundwa kwintliziyo zethu, silamkele ngokunako naphakade. Amen. Sithi isihloko iziyalo nezilumkiso. Incwadi yamaHebhere chapter 13. Uthando lobuzalwana maluhlale luhleli. Musani ukulibala ukubuka indwendwe, kuba ngokwenje njalo ingxenye ibuke izithunywa zezulu ingazi. Bakhumbuleleni abakhonkxiweyo ningenikhonkxiwe nani, nabo ke baphathwa kakubi njengokuba nisemzimbeni nani. Umtshato mawubekeke ngendlela zonke, nesilili masingadyojwa ke abenza umbulo nabaqexezi uThixo uyakubagweba. Isimilo senu masibe singathandi imali, yanelani zizinto ninazo, kuba etshilo yena ukuthi andiyi kukha ndikuyekelele. Wathi andiyi kukha ndikushiye. Ngokokude somelele sithi, iNkosi ilusizo lwam, andiyi koyika wandenza ntoni na umntu. Bakhumbuleleni abakhokeli benu abalithethayo kuni ilizwi likaThixo, nisingasinga impumelelo yehambo yabo, nixelise bona elikholweni lwabo. uYesu Kristu ukwanguye izolo nanamhla asenakuwa maphakade. Musani ukuphethethwa ziimfundiso ngeemfundiso nezingezizo, kuba kuhle ukuba intliziyo iqine lubabalo, ungabi ngento ezidliwayo. Abangencedakanga zizo abo bahamba kuzo. Ithi ke le verse 10 sinesibingelelo thina abangenagunya lakudla kuso abo bakhonza umnquba. Inkosi ke uxolo mayewasikelela amazwi, iwathamsanqelise ngokunako naphakade. Amen. Ndithe xa ndijonga kwesi sahluko ndikhangela Mongameli, ndafumana laa vesi yesibhozo. uYesu Kristu ukwanguye izolo nanamhla asenakuwa maphakade. Ndicela uba ke sijonge laa ndawo, sithandazele kulaa ndawo kule vesi yesibhozo. Apha kule ncwadi ndiphawula izinto ezintathu ezithetha ngokuba nakweyiphi imeko nguThixo ogqibelayo. Incwadi yamaHebhere ke ndithe xa ndikhangela umbhalo wayo akacaci ncam, kuba kuthi ngazelwa uBapostile, abanye bathi ngazele kuLuka, abanye bakrokrela uBarabhasi,
abanye bacinge ngo-Apolo, bathi abanye bacinge ngoPawulos, kuba iintetha zisondela kwaba bantu. Le ncwadi ibhalwe ngesiHebhere. Ampuri zonke iincwadi zeTestamente endala zibhalwe ngesiHebhere. Kubekho iSemitic, kubekho iLatin. Ngeli xesha ibhalwayo le ncwadi ibhalwa uPawulos esentolongweni eRoma. Ibhalwa phaya kwimihla engaphambili ukusukela ko-70, 62, 64 AD. Ngeli xesha uPawulos ufumane ithuba lokushukumisa ivangeli kaThixo apha ngaphakathi entolongweni. Eshumayela kukho incwadi eyiThora ekusetyenziswa yona ngabantu bale ndawo kwisinagogu ukuze ikwazi ukuba ngamaKrestu. Kodwa wema uPawulos ngeli xesha ngapha kwezisiko wayishumayela ilizwi likaThixo ethetha ngonyama kaThixo. Engena kule ndawo ndifumana into yokuba ekuqaleni izilencwadi yoobawo uThixo wayethetha noobawo bethu, ethetha ngabo, ethetha nangabaprofethi. Kodwa kwathi ekuhambeni kwexesha xa ndiyijonga ndafumana kukho ummikeleli uMelkizedeki ekuya ngummikeleli wokulungisa. Ithi le ncwadi enkulu kaThixo ungummikeleli omkhulu kodwa ngummikeleli waseSalem. Ithi ke xa ndiyijonga ndafumanisa into yoba kukho ummikeleli onguYesu Kristu. Ethi ivangeli kaThixo wayeka lo mmikeleli kodwa uMoses akazange enqokole ngaye. Rhabeka intle yakho wethu ngoba kuye owanyukayo wayongena emazulwini, kuye apha nguyise wamtshobela emhlabeni, wanyuka wenza ukufela apha emhlabeni ukuze igazi lakhe afe ngokwendlela yomnqamlezo, igazi lakhe lichaphazele ihlabathi lesono, ukuze akwazi ukuthi ngegazi lakhe akwazi ukuthi enyuka anyuke nezikamagusholo zethu. Ithi kwanto entle kaThixo kuye namandla onolungelo lokunyuka angene ezulwini ayama phambi koThixo athi sasezikamagushelo zethu asikelele izikamagushelo zethu kuThixo. Yaye nguyeyodwa negunya lokwenza loo nto onelunja loba waphuma kuThixo. Ndinqazele kaThixo uthi ndikuzele mna noba usibanye. Uyayethu ummikelelo omkhulu owehlayo ongasikelwanga ndawo, ngummikeleli ngonaphakade, ngummikeleli ngonaphakade. Ithetha ngoYesu Kristu waphumayo unelungelo liyeka ubona amaKrestu ngemihla yasenkonzweni xa ushunyayelwa athethe wachaphazeleka umbone ngabhaza engabhaza esondela esibingelelweni ngoba ithemba lakhe linye, usondela kuYesu Kristu. Nzala inkonzo yethu, nzala inkonzo yethu. Teke xa ndikhangela kule ndawo bendifunde kuyo, ngoba ke xa ndifunde isihloko sithi ziyalo nezilumkiso. Uthi ke xa eqala lo mfo
kwesahluko thandanani. Thandanani ngoba kufuneka bathandane. Abantu abantu awukwazi ukuthandana. Ukuthandana nabantu ungakwazi ukuzithanda wena. Funeka uqale uzithande kuqala emveni kokuba ukwazi ukuthanda. Zithandeni iintsaba zenu. Zithandeni iintsaba zenu. Ngoba kusenokwenzeka into yoba iintsaba sizithandi kodwa sithi sinalo uthando. Umntu onothando ukhululekile. Ukhululekile uhlale noxolo ngoba yiyona sona sitiko sokulungisa. Sona sitiko sokulungisa. Sona sitiko sokulungisa. Zithandanani. Athi ke isikhathi zithandeni nendwendwe. Endwendwe bonke umveleli kuyakakhulukileyo ngoba umveleli kumntu ekufuneka ethobekile enomfazi omnye ekwazi ukuzibuka indwendwe uthi zithandeni iintsaba zenu. Lo mveleli xa ezithanda indwendwe unetsino Thixo ngaphakathi ngoba uThixo luthando. Ngoba uThixo luthando. Sikhonza uThixo njalo sithandayo. Sikhonza uThixo njalo sithandayo. Bahlonipheni abakhokeli. Utsho lo mbali bahlonipheni abakhokeli. Abantu abaphetheyo masibakhomele ingakuba umongameli wezwe lethu nakwesi sifo sivaleleke zidlilinze kungoba sibotsholo thando. Bakhomeli bahlonipheni abefundisi bevangeli yenu. Ibahloniphe abakhokeli kuba balala usuku nemini babulale kangani. Yaye inkathalo yabo kukuba kuphile imiphefumulo yenu. Yona nto athi masibahloniphe abakhokeli. Masibahloniphe abakhokeli. Kamente yabo wethu. Athi kayigqibela athi yanelani izinto ezinazo. Yanelani izinto ezinazo. Umcimbi ungoneli unzima. Ngoba ukungafaneliyo unekambona umuntu okhulayo abe nomvandelwa ngoba umfanele ibe nguye. Umuntu ofaneliyo yona ngabuye sono. Yona ngabuye sono ngoba ukungoneli abantu belele bongcwabeni nje kungoneli. Kungoneli. Bona abandini obona uba umqombe khulu. Ndinqwenela uba ngabani ngamtshabalalisa ngantoni. Injalo lapha amaKristu uyayiqoba uThixo namandla. Masonele kuye. Masonele kuye. Ngoba kukho amakhathi nje. Kukho ukubulala okungaka. Kukungoneli. Xa ndizawugoduka uYesu Kristu nguye. Nguye izolo nguye namhlanje. Sakuba nguye nangomso. Ibe nguye naphakade. Ibe nguye naphakade. Noba uyakukuyo uvalelekile mwana. Tuba nakhala ngoba ukhona uThixo wethu. Ukhona uThixo wethu. Ukhona umlameli. Noba uvaleleke endlini akukho kutya apha endlini. Tuba nithemba wena. Tenguthi basondele ngoba nguye imbangi yomgqibeleli wesono. Noba bulalekile kulo nyaka ngoba wawunqophisile ukuqala konyaka wathi Thixo ndiyakundeka kuthanda khona ngalo xesha wawungazi uba ngaba uzawube uvalelekile kodwa akatshintshi into kuThixo lo njalo. Noba ungafela ngabantakwenu noba ungafela ngabantakwenu akatshintshi uThixo. Akatshintshi uThixo. Noba kwempilo imeko noba imeko sebuqala noba ukontweni ekubethayo entliziyweni yakho uthandaza uThixo. Uthi Thixo ngena nawo apha endlini sofuna ukubekwa ecaleni. Mcele uThixo ngene nawe endlini. Uthi kule meko ndikuyo uma nam ngaphandle. Uma nam ngaphandle njengoThixo akatshintshi uThixo. Zonke izinto zisehlelayo bazakwethu kumele zehle kuba lixesha sikwazi uThixo njalo. uThixo wexesha
uThixo uphendula ngelakhe ixesha. Unjalo uThixo wethu. Abantu maKristu niyazi inyaniso kaThixo. Ngoba uThixo nguThixo nengqiqo. uThixo yaziyo uza kuthini nini. uThixo wethu lohlala apha ezindlini ngeli xesha lalenzila izawugqitha. Kuyaphika abakhulula abaSirayeli eJibutha emane sehlelwa zizibetho zenkumbi. Kodwa wabakhulula abantu bakaSirayeli nakuthi uzasikhulula uThixo. Lisezawuphuma ilanga mntakwethu. Lisezawuphuma ilanga lahlithemba noba ukweyiphi imeko lisezawuphuma ilanga. Nabantwana baye esikolweni ngeli xesha kodwa lisezawuphuma ilanga ngoba uThixo wethu nguThixo ocingayo. Yaye sikodwa uThixo onjalo. uThixo othandayo. uThixo onexesha lakhe. Noba sikweyiphi imeko maKristu asinawukwazi watshintsha amaxesha kaThixo ngoba nguThixo osidalileyo. Yaye wasibumba ngokuthanda kwakhe. Akazange ancediswe ngumntu. Uyayedwa wayethatha izigqibo makathi nina nekawuthi sifo uyayazi sisusa kanjani noba singasilimaza asinawusenza nto thina ngoba noba sifanelekile liyagobhoza ilizwi likaThixo kuba likhalihla ngothi zombini. Hambani maKristu niyazi inyaniso uba ngaba uThixo empesana uThixo wozuko uThixo osithandayo usezawusiphakamisa noba sisemgxobhozweni. Sonke ke nto sesicela sibulela kuye ngokuna phakade. Amen. Masithandaze. Thixo namandla. Thixo nesicamagushelo zethu. Siza kuwe Nkosi ngeli xesha sibulela inzubana zakho zonke izinto besizenza Thixo ngeli suku. Sicela wena ke Thixo uzibekele bucala njengenkonzo esiqhubekileyo kuba sinethemba elinye Nkosi. Noba sivalelekile Nkosi siyayazi uba ngaba usezawusikhulula Thixo njengoThixo nam. NjengoThixo namandla ngoba wathetha kokhokho bethu becela ezintabeni imvula wawubuye ubaphendule Nkosi. Nangoku nakwezi zizukulwane zikaYesu Kristu usenokwazi ukusiphendula. Sibulela ngoko naphakade.